nsubire kubaramutsa no kubaha kaze mwese abanywanyi bacu muriko murabana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose tuba turiko turabashikiriza ngakombonesha kuri yacu kandi yanyu ya ICTV. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweho ariko aravugwa cane ngaha mu gihugu c'u Burundi. Tugiye kubabwira inkuru zirabana n'umutekano, turaza kugaruka ko zivugwa muri politike ndetse n'ibindi biriko biragarukwa ko irya nino mu bimenyesha makuru. Vyonda kuri subscribe kugira igihe cose turonse amakuru n'ibiganiro uraje mu bambere bashikirwa navyo. Hari inkuru mbi hejeje kudushikira mu ntara ya Cibitoke, ibara ryaguye, abantu babiri bapfuye bishwe nande, turaza kubimenya muri ano makuru twabiteguye mu buryo buramvuye. Ndaza no kukubwira yandi makuru yose mwanyegejwe ndetse n'ibindi biriko biragarukwa ko irya nino. Ino nkuru ivuye mu ntara ya Cibitoke ni inkuru mbi, n'abantu babiri baraye bishwe undi arakomereka. Abanyagihugu bo mu Cibitoke bakaba bumvishe urwamo rw'inkoho aho abantu barashwe ku muhana wo ku mutumba Kiramira ni muri komine Rugombo. Barashwe gute? Abanyagihugu baho bavuga iki? Ese indongozi zo mu Rumonge zo mu Cibitoke zitangaza iki ngaho mu Rugombo? Hoba hari abagizi ba nabi baba bakoze iryo bara? Nivyo vyose tugiye kurabira hamwe muri ino nkuru. Abari mu Cibitoke amasoko yacu atandukanye bakaba batubwira ko abantu babiri aribo baraye bishwe undi umwe arakomereka, barashwe no kumuhana ku mutumba wa Kiramira ho muri komine Rugombo nyene nkuko nari nabikubwiye. Hafi isaha 5 z'ijoro ryo kuri uw'Imana niho humvikanye urwamo rw'inkoho. Abantu bikanze ko hari ikibazo c'umutekano coba gisubiye kwibonekeza ngaho, ndetse bakibaza ko boba wenda ari abasirikare b'igihugu canke izindi nzego z'umutekano ziriko ziratana mu mitwe n'abagwanyi. Ariko mu nyuma haje kumenyekana ko hoba hari abantu barashe abantu babiri. Abo bantu nabo gushika ubu bakaba batari bwamenyekane. Musitanteri w'iyo komine akaba yashikirije ibitanduka, akaba yaciye yahishikiye kugira arabe aho iryo bara ryabereye, akaba amenyesha ko amatohoza yatanguye kugira hamenyekane ababikoze ndetse n'icabi itumye. Gilbert Manirakiza akabashikiriza ko bamwe mu banyagihugu bavuga ko vyoba bijanye n'uburozi, abandi bibaza ko vyoba bijanye n'indyane z'amatongo. Akabasaba abanyagihugu ko bovavanura n'ingeso y'ubwicanyi, abatunzi birwanisho nabo bakabisubiza. Abandi bati ivyo n'ibigwanisho vyahawe imbonerakure nivyo biriko birakora ibara. Abantu batandukanye bavuga ko ivyo birwanisho vyama vyishe abanyagihugu ngo ari ivyo umugambwe CNDD-FDD wahaye imbonerakure. Ariko abandi ku rundi ruhande nabo bakavuga ko hari n'abandi banyagihugu ngo babitse ibirwanisho mu mazu yabo, ngaco gituma bakora ibara bakiha inkumbi bakarasa abantu mu buryo budasobanutse. Imana yakire mu bayo abo bahitanywe ubwo bugizi bwa nabi, ndetse nabo bishwe bafatwe bashengezwe bakubitwe intaye mu gahanga kuko bahitanye ubuzima bw'abantu. Umukuru w'igihugu c'u Burundi nawe hari ivyo ashikiriza ku birabana n'incabwenge zagiye mu bihugu vy'amahanga. Hari ivyo yavuze, ariko hagati aho imbere yuko tubiraba ndetse no kumviriza ivyo umukuru w'igihugu avuga, ngira tubanze tugaruke kuri imvugo zibiri mu kigo Istebu ku bijanye n'icegeranyo kivuga ingo zo mu Burundi ngo zishwe n'inzara. Ikibazo cy'inzara kikaba kiriko kiragarukwa ko cane, ariko ku birabana n'igihe mu gihe kuri wa kane w'iyindwi turiko dusozera ariho ikigo Istebu kijejwe gutororokanya ibiharuro mu Burundi gitangarije ko ibice birenga gato 40 vy'ingo zo mu Burundi zirirwa zitaronse ico zifungura. Ico kigo nyene caraye cisubiye ko mu kuvuga ko abantu ngo babitahuye nabi, ko ahubwo ngo mu matohoza bakoze basanze imiryango ingana n'ibitigiri 40.2% ngo habaye igihe umuntu umwe wo muri uwo muryango amara umunsi wose ataronse ico afungura kubera ko yabuze amafaranga canke ayandi mikoro. Mw'ico cegeranyo ca Istebu, intara ya Ngozi ikaba ariyo iza kwisonga mu bwinshi bw'abantu ngo batagira ico bashira ku munwa. Umuyobozi mukuru w'ikigo Istebu Ndayishimiye Nicolas akaba avuga ko itohoza bakoze ryerekanye
ingene ingo n'imiryango bibayeho mu gihugu c'u Burundi mu mwaka w'ibihumbi 2019 2020 ryashizwe ahabona kwa 30 ruheshi 2022. Iryo tohoza rikaba ryakorewe ku kiringo kingana n'amezi 12 yaheze, ngo basanze imiryango ingana n'ibitigiri 40.2% harabaye igihe umuntu umwe wo muri uwo muryango amara umunsi wose ataco afunguye kubera amikoro make no kubura amafaranga. Ariko ku rundi ruhande bivuga ko ivyo ikigo Istebu ngo coba kiriko kiravuga kwivuguruza ku vyo cari catangaje ubwa mbere, bivuga ko ngo hoba habayeho igitutu ndetse ngo nuko baba basabwe guhindura ibiharuro kugira ngo batambika ishusho mbi igihugu c'u Burundi. Ivyo biharuro vyashizwe ahabona binitohoza ikigo c'igihugu Istebu cakoze mu vyerekeye uko ingo n'imiryango bibayeho mu Burundi. Ivyafatiwe kandi n'ibintu nkoramutima umuntu ategerezwa kuronka mu buzima bwa misi yose kandi vy'ibanze, service de base mu gifaransa. Mu gihugu nk'u Burundi ufite abanyagihugu benshi batunzwe n'uburimyi n'ubworozi, ikigo Istebu cahagaze cane cane ku bijanye n'uburimyi n'ubworozi, ugufungura, kwivuza, kuronka akazi, ukurungika abana kw'ishure, uburaro bwiza, ukuntu abantu bahanahana amafaranga haba mu gusuma, kuguranana, kubisanya, hiyongereye ko gukoresha ubuhinga bwa none bwifashishwa mu guhanahana amahera cane cane biciye muri za telefone. Nicolas Ndayishimiye umuyobozi mukuru wa Istebu yemeza ko mu cegeranyo bafise ingo zirenga 40% z'abarundi bakenye kandi bagora kuronka ico bafungura. Aha yari ku murwa mukuru w'ubutunzi Bujumbura ku mugoroba kuri uyu wa kane nyuma yo gushira ahabona ico cegeranyo. Dufatiye ku ingo izinga n'ibitigiri 40 birenga ko na gatoyi dusanga zikenye, mugabo tugiye mu bantu nabo baba muri izo ngo fasha dusanga ari bice 51 basanzwe bakenye. Ndayishimiye twari ko cy'igihugu kijejwe gutorokanya ibiharuro avuga ko no kwiyongera kw'abana bari amashure mu gihugu kuva kuri ubwo bukene. Abana baraja ku ishuri hanyuma hari abana baheba ishuri. Ngira mama mukurikirana amaraporo y'abajejwe indero mu ntara iyo bariko bavuga ati twebwe abana bangana ibihumbi bingana uku baraheje ishuri, bakavuga ati boba baheje kubera iki? Bamwe bakavuga ati baheje kubera ubukene, bagaheba kubera n'ivyo vyuko bagenda ku ishuri hama batashe ntibaronke ico bafungura. Arico gituma mubona ko na leta iriko yagira imigambi yo kuziragaburira abana ku ishuri, no kugira ngo abo bose baza baraheba ishuri ico gitigiri gitere kigabanuka. Mugabo hagereranije n'amatohoza akozwe mu mwaka wa 2013 asanga harabaye akarusho, aratanga ibitigiri vyerekana ivyashikiriza. Dusanga twaragwanije ubukene turabiye kugakera kuko twari ku bitigiri 64 n'ibice 6 kwijana. Bikabyerekana novuga ishusho y'iki gisata bimeze gute, aho ko guti rero kugira ngo nimba iryo shusho ritameze neza canke nimba rimeze neza yisununure kurusha kugira ngo iryo shusho ritere riba ryiza. Umuyobozi mukuru w'ikigo Istebu avuga ko ivyigwa nk'ivyo ari ingirakamaro rwose mu gihugu n'abagifasha gutegura no guterera imigambi kubera bitunga ibitigiri vyatanzwe bagaca babona ibisata bibwirizwa gushirwamwo inguvu kurusha ibindi n'uburyo bukenerwa kugira abanyagihugu biteze imbere. Ivyo rero ni ivyo bivugwa kubirabana n'ikibazo c'inzara ngaha mu gihugu c'u Burundi. Mukuru w'igihugu c'u Burundi Evaristo Ndayishimiye avuga ko ibihugu vyakiriye incabwenge z'abarundi ngo bisabwa kuzirungika iwabo, atari uko naho ngo batange indishi ku barundi. Ivyo bivugwa n'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye yabishikirije mw'ijambo yashikirije abarundi n'amakungu kw'igenekerezo rya mbere z'ukwezi kwa karindwi mwaka w'2022 aho Uburundi bwariko burahimbaza umunsi wo kwikukira imyaka 60 irangiye Uburundi bwikukiye. Ubutare dufise ivu, dufise igihugu ciza cane nyabagendwa, ingenzi zose bashobora kuza kuruhukira mu Burundi, ni igihugu c'uburuhukiro. None twobuzwa n'iki gutera imbere? Nibadufashe rero mu kuduha umutahe, kuko murumva Uburundi twabusambuye turi kumwe, nibaduha umutahe twiyubakire kandi turashoboye. Ikindi saba makungu,
hariho imvugo yatunyegeye kandi yanyegeye ibihugu byose byacuzwe mu bukoroni. Ni ingwara yuko abanyafrika badakunda Afrika yabo. Abize amashure bose bashaka kuja guteza imbere ivyo bihugu vyateye imbere. Nagira nsabe rero ivyo bihugu bireke kutwiba incabwenge zacu. Twebwe mu migenzo y'ikirundi, umukobwa agiye kuba kugwiwe batamukoye, tuvuga ko yacikiye kandi mu muryango abikivume. Natwe rero abo inzo ncabwenge z'abarundi ziri wanyu, tubafata yuko bacikiye. Mwebwe rero mwabacikije, nimuduhe inkwano canke mubaturungikira. Nimuduhe inkwano kuko bariko bakorera mwebwe kandi aricyo twabigishije. Bigishijwe mu mahera y'abarundi, abarundi barara rubunda bariko barondera amahera kurihira abanyeshure, bahejeje amashure baca baja guteza imbere ivyo bihugu biteye imbere. None rero nivyabidukunda, nibiduhe inkwano canke nibavuge bati natwe nimugende gukorera iwanyu mutere imbere nk'uko natwe duteye imbere. Ikindi nosaba amakungu, mu bihugu vya Afrika umuntu arakora ikibi ngo nzoca mpungira ngo mu bihugu vyadukolonije. Turabasavye ntimusubire kwakira abantu batera akajagari mu bihugu vyacu. Nimubareke bahanwe n'ubutungane bw'ibihugu vyacu. Nagira ndabwire ko twebwe mu Burundi nico gihugu mvugira, kuva kera narindi cari igihugu c'ubuntu. Abarundi barubaha ubuzima bw'ikintu cari cyo cyose, gushika naho mu Burundi babuza umwana kwica agakoko. Nk'akarorero barakubwira bati uciye umurizo w'umuserebanyi nyoka acacika amabere, kugira ngo abana batinye bagira ikizira. Twebwe rero twari dufise ubuntu, ntawuza kutwigisha agateka kazina muntu uko twari tugafise, kagiye gupfa kuko imigenzo n'imico yacu yapfuye. None rero ubu twaragarutse. Ngayo amwe mu makuru yaragezwe yavugaga cyane ngaha mu gihugu c'u Burundi. Banywanyi bacu wifuza kuri Joana natwe makuru n'ibiganiro tugushikiriza umunota ku yundi, rafyonda kuri subscribe maze ndashira ko inkuru igushikira mu bambere. Bihe vyiza kuri mwese.